Hopi importante pa un reunion asina aki nan pa Aruba ta bon representa, pasobra nos ta haya representantenan di Corsou, Sint Maarten y vooral Hulanda aki nan y nos ta haya parlamentarionan di Hulanda cu tin cu bay tuma decision riba nos. Pasobra con cu bay bin un algo manera un Rijkswet Hoffa ora cu yega na votacion ta na Hulanda nan ta vota riba dje y no aki nan. Nos ta hopi importante pa nos duna nan informacionnan corecto. Lamentablemente e presidente di parlamento di Aruba no tabata kier pa nos pone Hoffa como tal riba agenda. Pero no ta kita afó ku nos a hasi nos trabou kaba i perkurá pa entregá un dokumento na e lidernan di delegashon di e delegashonnan di Hulanda. E ta importante pa nan sa pakiko nos ta kontra e Hoffa, pasobra ku uno e ta kontra e palabrashonnan hasi den propio IPCO di 2022 i 2025, e ta kontra nos konstitushon. Nos tin mas di 10,000 firmante ku a firma kontra di dje i no tin un sosten den parlamento kompleto p'e. I e no ta nesesario pa Aruba, pasobra nos finansas ta bayendo bon. Nos a kaba mira un karta di CAFT ku ta bisa ku den 2 aña nos ta bai yega nos target di nos debe di 50% di debt to GDP. Ke men, di ke nos ta papiando? Pa ke nos tin ku bai kambia e winning horse? I esei mi a hasi m'a trese dilanti tambe serka e delegashonnan, mi a splika nan esaki. Pues e informashon ta serka nan i esei ta mi meta awe.